Hi guys! So for today's video, we're going to grocery. Chares! Nag-Ingles. So yana ngay-an kay waray na kami stock ngadi ha balay. So maggo-grocery kami, malamang, chares. Kay syempre, harayo kami it grocery, kailangan namon bumiyahe, di ba? Ngan pag-abot namon ha Walter Mart sulod, baro diri maminsaragwa kon haggard na an person. Oo, tinuod, ha Walter Mart kami maggo-grocery. Ngan kumadi ani ako han ira CR, baro diri maminsaragwa kon sobran upay ngadi. Syempre, nagsinero-selfie kito ngada kon nakikita niyo, maupay kasi an ira salamin. Chares! Kon nakikita niyo, baga daw la ako hano nakakakita pala hin salamin, o di ba? Basta, suliton ko na la dida kay danay man la ak it mga kada dida, danay man la ak makapaasi hit salamin. Chares! Ngan usa pa, malakas an loob kay syempre, waray kasi katawo-tawo. Ngan yana, kay syempre, makadto ngani kita it grocery, malamang makadto kita it grocery na. Man mamalit ngay-an kita didi hin mga kusim-kusimon naton, karaunon naton habang nagkikita kita TV, kay syempre, waray na liwat kita kuan, karaunon. Basta nagpalit kami dida chicheria, biskwit, or sabon, bisan la ano nga garamiton ngadi hit balay. Ngan kumadi liwat kami didi hit mga irimnon, baro diri maminsaragwa kon naingganyar gad ako pag-inom, pero kay syempre, hulaton ko na la ngadto it patron ha amon. Mga sobra naman la bulan sanglit, tiis-tiison la anay naton, kay ba man magpatron ngani ha amon, patakas liwat it lablab hit irimnon. Basta kon nakikita niyo, asya la ito an amon mga pinalit, kay syempre an mga kailangan man la, tapos mga kusim-kusimon la it amon ginpalit. Ngan tubtob na la dinhi, damo salamat, bye-bye!